шолгӀа направлениешна Муслимин даиман дӀа а елла, цо цӀа а юьхьӀаьржсагӀийтош. Иза чекхдаьккхина, хӀокху болх бина, къахьегна, гӀо дина даиман дика дезаш. Министр волчохь дуьйна дика изменениеш ю.